Хакас чонның ӧзізіне, пістің тіліне, кибірлерібісті чуртаста артысхаларына синінҷе хозым итчелер хакас аалларындағы школалар, анда олғаннарны ӱгретчеткен кізілер. Оларның хоостыра кічіг палаҷахтар тӧреен чирлерінеңер пастағы піліс алчалар, ине тілінің сілиин піліп пастапчалар. Маткечігдегі школа чӧргілік палаларның пілізін полған на урокта тилітче Изольда Борисовна Чебодаева. Мині позыдыбыс, алданған карандаш. Мин ағастаң иділгем нооза. Мині олох чіп полбассың. Олғаннар хоостапчатхан туста улуғ пілістіг ӱгретчі оларға хакас тілінең чоохтар, нымахтар хығырча. Андағ оңдайнаң тӧреен тілні палаларның хулаана сиртче. Пос тілін удаа исчеткен пала хайди даа анынаң чоохтазар. Ағаа хоза аалларда орыс палаҷахтарын ӧскірчеткен сӧбірелер тол сыхты. Ол хакас тілін пірдее пілбинчеткен палаларны пістің тілге ӱгрет саларға пӧгінче Изольда Борисовна. Ол пу пӧгінні хайди даа толдыр салары ікінҷілес чох. Анзына киречі полчалар Изольда Борисовнаның пасха, пасталығ школаны тоозарға чит парған ӱгренҷілері. Мирген Чебодаев тӧртінҷі класста ӱгренче. Сағам пу класста ол чалғысхан. Арса анзы ӱгретчі кізее пу паланың талаанын толдыразынаң азарға, алғыдарға полысча. Пу грамотаны мин пятницада, ну, араласхам «Ученик года» марығда. Мин анда ол парғам победитель портфолионы. Мне тоже минің грамота школада алғам. Директор. Вот пу грамотаны мин тоже школада алып алғам. За то, что мағат ӱгренчем. А вот пу грамотаны мин выступал Бондаревта, ну, хазах тілінең стихотворение чоохтаам. А вот пу грамота меге и Альбинаға пиргеннер айтысха чӧргебіс Кызласха. А вот пу грамотаны мин утып алғам, ну, тоже кӧресің, Асхыста, мында тоже второе место. Так. Вот пу грамотаны мин алып алғам Усть-Абаканда, ну, пу грамота уже за третье место. Кӱрескезің ох? Но. Кем тренерің полча синің? Чебодаев Леонид Дмитриевич. И вот у меня диплом за первое место. Мында піс, ну, Ағбанда выступали, мин чоохтаам позымның родымнаңар, 12 поколениеға читіре. Позының родын 12 тӧлге теере пілчеткен улуғ даа кізілерні табарға сидік. Пілдістіг, Миргеннең хада аның родын істескен ӱгретчізі Изольда Борисовна. Ам пу чыл мағаа 15 августта, ниме, 35 чыл полар, хайди мин пу школада тоғын салтыр, ниме, пастағызын килгенде анаң минің пастағы ӱгретчім полған мында Людмила Афанасьевна, ол устағҷы полған ол туста, ниме, и мағаа хайди даа аар полбаан. Педучилище соонда хайди даа ниик тоғынарға полған, а документтер хайди, журналлар хайди пазарға, хайди, аны прай Людмила Афанасьевна ӱгрет салған. И нинҷе чыл піс анаң хада тоғын, ол мағаа, ниме, пастағы чылларда прай ол полыс пирген. Ниме, ол туста пістің олған кӧп полған. Мин ам сағын килгенде, 13-ер, 15-ер палалар минің ибде карточкалары прай, прай сомнары пар ол палаларымнаң хада. Амғы туста пала хайғай асхынҷах пол парған. Асхынҷах паланаң сидік тоғынарға, кӧп ох паланаң чахсы. Кізі хайди дирге, пала даа ниик, кемнең хада чарызарға ниме пар. Ниме, пу чыл минің Миргеннең хада ниик полған, ол хакас тілі чахсы пілче, ӧттіре пілче, чахсы ӱгренче, уғаа чахсы, ниме, память мағат, ниме, мин ағаа хысхаҷах кибеліс таап пирзем, андағ-мындағ, анаң ол кибелісті, ниме, талдапчабыс, аның позының кӧңніне хайзы. Вот минің вот пынзы кӧңніме кірче, я, вот мин ағаа аны хығыр пирчем, мыны, мыны хада итчебіс Миргеннең хада. Анаң ол таллап алча, хайдаң даа 12-лер, 8-ер, то кӧпті. Анаң мин ағаа тіпчем: «Син аны прай ӱгрен полыбызың?» «Я, ӱгрен салам». Ол аны мин ағаа хығыр пирчем. Піс ол кибелісті хайдағ пілдістіг нимес сӧстерді прай оңарты чоохтап пирчебіс. Ол хайди аны оңарып алча, ағаа ол ниик анаң аны сағысты артыс саларға. Мин иди сағынчам, анаң тіпчем, ниме, я, тіпчем, мынзы мағаа кӧңніме чарапча. Че, тем, синің кӧңніңе чатчатса, ниме, аны даа ӱгрен, пу нимеге тимненчеткенде, ученик года тіпчебіс, ӱгренҷінің 18 чыл. Пу чыл ол Пии аймағында пастағызына андағ марығ полды. А піс прай кӱзібісті салыбысхабыс портфолиоға. Ол анда хайди позының, ниме, позының сӧбірезінің древо ит салған, хайди ол аны пілче. Анаң ол древо ит салған, анда алты поколениеға кире ол прай хоостап аны прай пілче ол аны, ам искізер, я, хайди чоохтап пілче ол аны. Анаң позының тоғыстарын хайди иткен, ол хайди іҷе кӱніне, ниме, сочинение пасхан анда, позы хайди ол іҷезіне хынчатхан. Кибелістерді хайди, ниме, чоохтап пілчеткені, тігі чыл пеер сыххан комиссия. Анда ол ікінҷі орын алып алған. А пу чыл, ниме, зере сыххабыс, ниме, Пии аймағынзар муниципальном уровне полған. Андар тимненчеткенде Мергеннең хада чоохтасчабыс, чӧптесчебіс. Пӱӱл тіпчебіс, піс пастағы орын алып аларға кирексібіс, тігі чыл ікінҷі полған, пӱӱл, но иди чӧптезіп, прай мағат чахсы тимнеп алға, сынап та пастағы орын алып алған Мерген. Піске Пииде ирткен марығда поларға киліскен. Прай районнаң килген олғаннар хайди пу Пии чирінең сыххан поэттернің кибелістерін хығырып, устарынаң марығласчатхан пос хараанаң кӧргебіс. Чазы чирде нымыр ӧсче, чалахай кӧңнімні кӧдірче, чызын піске сыйлап пирче, чазағ хустар кӧлінче. Часхы килзе, ах кӧгенек кизіп, чайхал турча чалбах чазыда. Час пӱрлернің ибіре кӱлӱніп, чағыйахтанча сағыста алғыда. Чайғы туста чистектерін чайып, сыйлапча аң-хусха. Часкалығ аймах чииттерін часхырып кӧглетче ол тусха. Піс пір ле паланың чидіглерінеңер чоохтадыбыс. Маткечігдегі школада, тізең, нинҷе пала андағох хайығ алча. Изольда Борисовна иң пастағызын хакас тілін хайраллап халарына кӧстег итче. Пу чыл, ниме, 17-18 чылға килген ӱс пала хакас, пастағы клазынзар килгеннер піске. Мин хакас тілі, прай хакас тілі апарчам. Ниме, приёмный палалар, Куйбышевтең килгеннер, но пірсі пістің орындағы, но іҷезі тоже Смирновканың ма хайдаң ол килділер. Орыс тіпчелер, хакас тілі пілбинче, но пабазы пілче, ӱзелең килгеннер, пірдее хакас тілі пілбинчелер. Вот мин ам пір март айға, кӧрік айына чит пардыбыс. Ниме, мин ӧрінчем, мин оларны хығырға ӱгредіп алғам, хакас тілін чахсы хығырчалар ам. Но пазырдың ещё каллиграфия хоостыра анызын ещё ниме, читібіс піс чидіглерге, кибелістер чоохтирға. И постарының ниме, хайди тирге, ниме, мин олардаң сурчам, кӧзіт пиріңер пазыңар. Вот ол минің пазым, минің сазым. Ол олар ам прай хакас тілін чоохтапчалар. Анаң сурығ турғысчам, синің адың хайди, вот олар минің, ноға-да ң буква оларға хайда-да аар пілдіртіпче. Минім, минім тіпчелер. Минің адым Чемене Валера, мағаа, анаң санапчалар, мағаа 6 час, мин Маткечік аалда чуртапчам. Вот олар чоох предложение, пір-ікі сӧстіг предложениелерді олар ам мағаа чоохтанча. Мин ағаа даа ӧрінчем, олар пірдее тіл пілбес килгеннер. Но тӧрт классха кире сағынчам, мин оларды ӱгредіп алам, минің пу 35 чыл аразына кӧп андағ пала киліскен. Ол туста городтаң килерге киліс турғаннар, садикке чӧрген палалар, пастағы классха Бондаревтең килерге киліс турған. Вот пастағы класстаң сығара олар килҷеңнер пірдее хакас тілі піліп. Но тӧртінҷі классха кире олар минің топлама, ниме, хакас тілі пілҷеңнер. Маткечігдегі школа чӧргілек олғаннар амохтаң пос тілін чахсы пілчелер. Анда хайда-да ниме чапчаң палалар. орыс палалары тоже пар, но піс ам, мин ам оларнаң хада чоохтасчам прай хакас та тілінең. Тігі орыс палаларын ӱгредіп аларға кирексібіс. Топ-палама чоохтанчалар, чахсы чоохтанчалар. Пу чыл тоже конкурс полған садиктарның, хакас тілі тіп. Піс Маткечик тоже первый дипломнар алғлап алғабыс, пістің палалар, ам килчатхан палалар. Хайда даа чахсы кибелістер чоохтааннар. Хакас сарыннар сарнааннар, кип-азахтарын піди тонандырып, іҷе-пабалары ниме. Изольда Борисовна ӱгретчі тоғызында, чуртаста даа иң пастап пос чоны ӱчӱн сағыссырапчатхан кізі. Тӧреен тіл, улуғларының чозағы полған на чонға иң аарлығ кибір полчатханын чахсы пілче. Тоғыста даа, ибде дее ол пу сағысты чӱреенде ал чӧрче. Ӱгретчілер тоғызына, хайди олар чуртапчатханнарына аалдағы чон кӧп хайығ айландырча. Сӧбірезі пик ынағ полза, ӱгретчі дее чонның киртінізіне турысча. Ол саринаң Маткечиктегі ӱгретчі Изольда Борисовна Чебодаева чалтанҷаң ниме чоғыл. Апсаа Николай Иванович ізестіг арғыс, ипчізіне прай саринаң хабасча. Оларның ікі оол, Карим паза Аймир. Ікізі дее ідӧк чахсы сӧбірелер тӧстеп алғаннар. Оларға чуртаста иң пастағы кӧзідім полчалар оларның паба-іҷезі. Пабалары чиит туста бокстаң айғасхан, хазых чуртас апарча. Іҷелері абахай кізі, хаҷан даа иптіг, килістіре тонан салча, амды ол позының киліннеріне ідӧк кӧзідім полча тіп сағынарың килче. Изольда Борисовна, ам ибзер килзе, прай арып-чох хайдағ-да парыбысча полар, син ибдезің, аны удурлапчазың, нинҷе чыл хада чуртап паризер? Піс Изольданаң хада ам 19 чылда, январьда 35 чыл полар. Иргі Наа чылда састы иткебіс, анда 35 чыл уже пол пар. Мин ана армияға тӱскем, мының алнында же ниме, 2 чыл служить полҷаң. А мин, ниме, педучилищеде ӱгренчеткем ол времяда, ниме, хайди чарабас полған, мин тіпчем, сразу тооспаанда, ниме, чарабас, син армияға пар кил. Кӧзіт пирдік, хайди мағаа хынып письмо пасхазың. Армияның мынҷа письмо пас салғам Изольдаға. 2 чыл аразына. Прай мында первый, хайди как читкеннең сығара, и увольнение кирдім иткен чыл. Прай сохранить, анаң мин аны тіпчем, внучкаларыма кӧзідім, вот хайди надо хынызып ниме тігі. Минің мында, хайди дирге, хайға кӧп хынығ нимелер полча, я, можно пазарға андар че. Армияда ноо пазарға, я, вот мин письмо паспазох, меге тарынып, анаң хайди тіпче, пол пардың, ноға паспинчазың. А армияда ол одно-то потому, орыс теенің же, я, иди ле, а ол хайдаң-хайдаң иди тапчаң, анҷа нимені пазарға хынығ, кӱннің сай хайди караулға парғанын пасча ол, хайди ниме, хайди чӧр, вот андағ пастап хайди оларны парза ла хайди ниме. Ну, оларның хайди армияда мының алнында полҷаң дедовщина, ноо нимелері полҷаң, я, аны пасчаң хайди надо, ниме, иди тудыл халарға, чобағға ниме ит салбасха, хайдағ-да нимее кір парбасха. Мин мында анаң пір хати иди пас салған, тіпче, мин хайди тідің син? Пір оолды иди ниме иткенде, эгін сызап. Ну, мында полған, анаң тіпче, хайди чапса, ниме ит палзын, ну, как бы, прай иди амыр ниме ит парыбыстыр. Аның ӱчӱн тоже ниме, пичелім ох сағынчам ниме. Ну, ниме хотели, ниме, ну, как. Кічіҷегестер же, тадарлар ниме ещё мындағ ниме. Алда боксха чӧрген кізі позын пірдее хыйыхтырбаан, и позын хыйыхтырбаан, но ещё арғыстарының алдына алып турып, анаң меге киліп чоохта, армиянаң килгенде чоохтазың нооза, мындағ пӧзік орыс, ну, хаҷан уже хада пол сыхханнар. Тренировать полҷаң. Тренировать пол. Сипкин Таштыптың. Ол начальник милиции полған. Ниме полча, тоғынча анда. Ам пенсия сыххан, ну, участковый начальник полған, Сипкин Александр, может. Ағаа кӧктеп, улуғ оолғыбыс, ниме, Карим Чебодаев, ниме, піди, ниме, зере, суғ кизіре, ниме, Новостройказа чӧрҷеңнер. Боксха анда Чылтыкмашев кемдір тренер полған. Андрей Фёдорович. Андрей Фёдорович ол ам даа, ниме. Толдырып алып парған тренировка же. Аның хайди тіпчелер, соляр полып, прайзы тискеліп, анаң ол чалғызаан халған Маткечтің. Хараа чӧрҷең, иҷе пусча кизіре парҷаң. Хараанаң килҷең, 10 час тузында хысхыда, хысхыдабин, чилде, чилдебин. Чиматтап чӧрҷең. Анаң Пірееде хысхада ол декабрь тузында же, ай чарых полча, анаң киліссе тізе, ханы пазы тізе, тігі столба кӧрінҷең тіҷең ол меге. Ол декабрьда или январьда андағ же чарых полча. Ол ханы пазындағы столба кӧрінҷең тіҷең, иҷе чоохтаҷаң. Ну, анаң кізі хайди сағыссыраҷаң, чалғыстаан кичее, анда орыс палалары же. Ну, хулиганнар же, ниме, кӧп же андағ. Пір хати туттур салып, сохтырып алған, киліп пір дее ниме чоохтабаан. А иди чоохтаза же, піс чарытпаспыс уже, иди чӧрерге, кӱннің сай піди ниме, анаң улуғ ӧс парғанда ол аны чоохтапча. Анаң ол нимезер кірген, Абаканда нимеге, Олимпийский резерв нимеде, аны тоосхан ол, нимеге. Анда мына пу че сомнары тоже пар, классный руководительлернің хада, мында ниме че. Анда ол аның чахсы пар турған. Хайди ӱрендір турҷаң, я. Парыбысса, Абазазар чӧрзең, хайда, сыйыхтығлығ че, пастағы ла орын, пастағы ла орын, та, хайди сӧс, нинҷе ле чӧрген ол, асхынҷах чӧрҷең ниме, но кізінің, хайди тирге, чир-чайааннаң пирілген нимезі, видимо, природный ниме. Но ол харбазыҷах та, аның ол харбазарға даа оңдайы полған. Килче, пастағы орын, то костюм ут килче. Анаң ол костюмнаң школаға чӧрген. Анаң Абазазар пар час, ол час, нинҷе чыл ирт парды, чоохтирға, школамда ам даа ол час. Иди ӱр, ниме, тоғынча. Анаң мындағ вазалар утлап килҷең, прай. А хаҷан а пу нимеге, училище кіріп, ӱгрен сыхханда, анаң идӧк чӧрген, Саяногорскса чӧріп. И плоскостопие. Армия же албааннар аны, аның ӱчӱн. Мин ӱчӱн от хайдағ, я. Андағ спортсмен полча, андағ чирде прай ниме полған, а хаҷан комиссия ирткенде азағынаң. А соонзар ол нимедең, сірернің боксёрлардаң хайди, ну, аар полыбысхан, сейчас азағым халча. Аны ол тастапча. Ну, сегірерге нимезі. Возрастың уже нимезі. Возрастың уже ниме чӧрген, анаң ол аны хайди тирге. Айғыспин сыххан паза анаң андары ниме. Чебодаевтарның ікінҷі оолғы Аймир Асхыс аймағындағы Калининдегі школада ӱгренчеткен тустох чайаачы оңдайынаң пасха палаларны асчаң. Іди ол иирлер, ӱлӱкӱннер иртірҷең. Сірер кӧрчеткен кадрларда Аймир Чебодаев Апчанай аалның ӱлӱкӱнін иртірче. Изольда Борисовна кічігӧк іҷе-пабазы чох халған. Аны ағаа-ууҷазы ӧскірген, апсаа Николайның пабазы ідӧк ирте ӱреп парған. Меге 2 час толып парған полған, только абым ӱреен, анаң иҷемнің 16 частығда халып, іккӱс ӧскен. Кем полысхан анаңа сыха турарға, кізі поларға? Иҷемні чалғызаан прай ӧскірген пісті. Читі пала, читі пала халған ол. Пис харындас, ікі хыс. Ам ікӧлең не халдыбыс. Мин ӱс оолға и тун оолға, Кондрат, Конаң тіпчебіс. Пасхалары прай хайди ла кічіг киліс парған, ирте ӱрерге. А хайди ӱгретчең ол сірерді? Кӱстеҷең ме, хатығ тутчаң ма, алай? Иҷем хатығ піҷе тутчаң, ол хайди тіҷең. Пірдее хынмаҷаң, чӱй полба теен, и оғыр полба. Аның ӱчӱн ол чыртчаң ол пісті, конечно. Піс ойнап чӱге, нимес, ибде пірдее піреме итпин, а килзе анаң мында, мының алнында всё равно мыхтаң чыртчаңнар. А просто ол всегда тіҷең, чӱй полба, и оғыр полба чир ӱстӱнде теен. И воспитывать полҷаң. Аның хада піс первый класс сығарды мин от сабағы пастаам. Иҷемнің хада чӧр. Ползын кізі хада, ну, хости полҷаң кізі кирек. Ол парза, мині хада албаҷаң, анаң мин первый класстаң сығара от сабағы ӱгрен алғам уже. А седьмой, восьмой класс уже улуғларның, ир кізілернің тиң. Хойбалза пір хати, харындазым анда чуртаан, Хойбалза парғам мин восьмой класс соонаң. Ол анда андағ чазы узун сапханнар. Мының алнында уже семьялар, туғаннар прай чыылбаҷаң, анаң сап. Анаң давай чарызарға же. Мин сап чӧргем, улуғ кізілерді прай тастапчам, анаң олар, улуғ кізілер дее удивляются, нифига себе, хайди сап. А, конечно, первый класстаң сығара сап, от сап кӧр. Считай, ол анаң ары вот и анда мачак одын ещё сабағы, мачак оды, а вообще аар сабағы. Хайди Конаңны 11 класс ӱгренчеткенде клубтаң сӱрген, чоохтап пирзең, паза Ваняны, иҷем, подполье, хайди вот. Хайди воспитывать полҷаң оларны. Конаң 10 класс уже соон полҷаң. Танцы ибзер килбеен ол пірее, парып палканаң ибзер ағып тӱс килҷең. Иҷе тіҷең. А Ваня харындазың. Да. Подполье пір хати пикітіп салтыр. Кемнің, то ли кемнің, кемнің. Сӱзен номер турғысхан. Тербин, мынау чоон тербин ол. Ниме? Но, но ниме ӱчӱн? Та, но, таң ойнирға парып, всё-таки айланмаҷаң ма таң. Ай, нимелер ибде ибде надо, ниме дее кизерге мының алнында полҷаң. Аны оларны подполье пик салдыра, Ваня кічіҷек полған. Всё равно оларны пазынаң ідіп сығып чизістір. Кічіг халғам, пеер ӧкпес халғам. Мин 6 частағ полғам, хаҷан минің, мин аны хайди тіҷеңзім, мам тібеҷеңзім, Ольга пиҷе тіҷеңзім. Улуғ пиҷелері, ой, туңмалары, пиҷелерін пиҷем тіҷеңнер, а минің тілім сыхханда идӧк сыхчатхан осхас, Ольга пиҷе тіп. А ол ниме дее, Малая Мунахта ол времяда нимеге чӧрҷеңнер, Никсарға, ол доярка полған андар. Иртенок тоғысха парыпчалар. Ол времяда же ниме, дояркалар тайғаза парыпча, килбин, анаң іҷем тіҷең: «Мин сині имҷіктеем, ниме, син минің паламзың уже хайди». Анаң іди киліс парған, іҷем ағырып ӱреен, ағаа 28 часлығ полған. Ам сағынчам, хайдағ чиит полтыр, ниме, 28 час, мағаа 6 час полған. Анаң іҷемнең абам опекун алып, оларға ол времяда ниме пиргеннер, а іҷеме уже 60 часха тиин, ол 84 часха кире чуртаан. Анаң олар мині идӧк ӧскеннер, ам хайди тіпчелер, сымах. Тоже, ниме, клубсар, библиотеказар парыбызарға, ибде, ниме, идерге. Анаң кізі же олған туста алҷах парыпчазың, астаанаң даа ундут салчазың ол ойыннаң, андар ӱр полыпсым, килзем, пірееде, ниме, исік тыңнаҷаңзым, хайди олар анда, хайди нимеге кірерге чӧріксінчем. А пірееде пірдее ниме тібізең, чоохтаңны піди ниме салҷаңнар. А хай пірее туста, ниме, сымах тоже тирчеңнер. Ол времяда органнар полбаҷаң ма, ниме, панцирный ниме, чапчаң же полҷаңзым. Сымах кӧрзе, ол орган алтына кір парып, анаң піди чат салҷаңзым, и іҷем чит полбинча. Сымахтаң анаң. А чынып, абам, дедушкам тирген, но нимеге пірдее, ниме, хырыспаан даа ол мині, пірдее, ниме, хайди аалда тіҷеңнер, чабылбинча же, я, ол нимеге, мының алнында же чиит туста хайда даа кӱстіг полтыр. Хайди чоохтаҷаңнар, пуғаны піди, ниме, пазыбысхан андыра, вот андағ кӱс. Ну, чуртаста тоже мындағ хатығ кізі полған, а мағаа пірдее тигбеен, пірдее. Мин хайда даа ирке ӧскем. Мин пірдее сизінмеем, что мин ӧкіссім. Иди мині дее айып, чазырхатып, иди ӧскіргеннер. Пірдее ниме, ниме итпеем. Но іҷеме хайди, ноға ол мині пірее аразында сымах тирчең, позым пуролығ полҷаңзым, парыбысым, ибзер айланмин, иди тоже кізі дее хондыртпаҷаң, ниме, родной палазында улуғ полғанда. Сурабазы чох, парып піди, чтобы анда хон салам, тоже тигҷең пірдее, ниме, аннаңар амға кире мин піди полар-полбас чирде иди ӱр, иди, ну, хайди килісчең зе, иди пірдее пол полбинчам. Постың даа палаларынзар парзаң, пір хонып алзаң, ікі, ниме, кізі уже ибзер килер килче. Изольда Борисовна паза Николай Ивановичті хайди ӧскіргеннер улуғлары, ол пістің чонның чозағы полча. Иди ӧскен прай пістің чон, ортох оңдай полғанға тӧӧй. Ағаа тудынып чуртаан сӧбірелер кӧзідімге пу кӧзідігнің араласчылары пик иптіг хоных тут парчалар. Тойдаң сығара пасталған, тойға харындазым салып пирген, пір мал, аның іҷезі пір мал салып пирген. Вот ол ікі малдаң аның кізі хозяйство кӧдірче. Арға сосхалар пирген, сосха пирген, ол сосханы. Я. Хозяйство хайди ікі нименең паспаан, кізі кӱстензе ле пір хыринаң арғас полбас. Арғастамазаң на прай ниме можно аалда. Амғы туста тем более вроде ниме, можно прай, мының алнында же айҷы кӧп тут турбаҷаңнар. А ол хозяйствода прай ир кізінің тоғызы. Ир кізі кӱстенҷік и идінҷік полза, ол аны прай кӧрзе, тӱзімніг полча. Мин ам, чоохтим, мин ам Николай чох полған полза, минің мынҷа ниме пірдее, мин сағынчам, анҷа кӧр полбасчыхсым. Иртен тоғысха парыпсам, иирде ле килчем, хысхызын чарых кӱн кӧрбинчезің же, иртенок харасхы килчезің 5 часха. Ирепчіге хайдағ ӧӧн хылых кирек? Амыр, иптіг, хайди даа тӱзімніг чуртир ӱчӱн. Мин хайдағзым, я, мин табырахсым. Ол мині хосхас полған полза, мин сағынчам, андағ кізілернің чуртастары киліспин дее парча. И алай ба ирееленіп хайди даа чуртапчазың анзын нимеге. Мин пір еттең ниме парыпсым, ол хайди айландыра тартча, сыға халча и хырысчаң даа ниме, чоғыл. Мин анаң ол сых парыбысса, мин оны тут салчам, нимеге, нименең. И ол кіргенче, иптіг миннең хада чоохтас чӧріп халча. А мин тоже анаң иди нимеге, вот, иди уже 34 чыл хоныхнаң сығара чуртап салғабыс. Хайди дирге, махтапчам, мынҷа чыл чуртап салып, мині пірдее ниме итпеен, хайди дирге, ой, хайди тадар тілінең. Хома итпеен, сӧклебеен, хол кӧдірбеен. Вот ол самый, мин сағынчам, аарлығ ниме, чуртаста ир кізі ипчі кізее хол кӧдірбезе. Аны кӧріп, ниме, олар даа иди ӱгренче полар, мин сағынчам. Ниме, ам иртіп иди чоохтирға сағынминчам, но улуғ оолғым, ниме, чуртапча, уже пала пархабысха 7 час, но олар тоже тіпче, а піс тее, тіпче, хада дружить полғаны 10 чыл піске килді мағаа иди, тіпче. Но олар идӧк, ниме, хайди пока хазых мағат, но кічіг, ниме, хоных пу чыл той иткебіс, ой, тігі чыл. 17 чылда той иткебіс, пілбес, тоже кӧріп, ниме итсін, сыйых сыйлирдаң тоже хара чииттең сығара чахайахтар ӱлӱкӱнге минің пірдее ниме, ниме итпинче, оолларым идӧк ӱгрет партыр. Изольда Борисовна Чебодаева Пии аймағының ӱлгӱлеріне таныс чағын кізі. Район чӧбінің депутады полған, аймахтың тиксі республиканың халых чуртазында ӧткін араласхан кізі. Тіл, кибір сурығлары аны тың сағыссыратчалар. Аннаңар аның сағызы, тоғызы кӧнізінең пістің чонға полызар киректерінең палғалыстығ. Ол тоғыстың салтарларын иң пастап чон ох паалапча. Че республиканың Пии аймағының устағ-пастаа даа Изольда Борисовнаның кӱстенгенін пӧзік паалапчалар. Хакасияның иң пӧзік синіндегі аарластығ пічіктер, танығлар Маткечігдегі ӱгретчее чарыдылчалар. Паза ноо нименең сабланча Изольда Борисовна Чебодаева, ол хакас чиизін уғаа татхыннығ тимнепче. Республиказар иң улуғ аалҷылар килзе, аны пістің кибірліг ас-тамаабыстың тадиин кӧзіт пирерге сурынчалар. Изольда Борисовна хаҷан даа ол ағаа ууҷаларыбыс чеен чиисті иң пӧзік синде кӧзідіп, прай хакас чонның чозағын турыстыра кӧзіт пирче. Ам таңда, ниме, ікі оолғыбыс килер, пала-пархаларынаң хада сығдырадыбысхан, таңда оларның пір кӱн киліс парды, хада тынанчалар. Хығырыбысхан пабалары, тіпче, ниме, инібізерге надо хурағаннарны. Паза уколлар итлібізерге пу нименең, чесотканаң же, піс чылдың кӱскі часхы итчебіс. Анаң тіҷеңнер, мында ветврач хайдағ, тіпче, мағат ӧкпелері арығ, прай нимелері арығ, тіпче, укол итчеткен кізілернің ол прай, ну, хайығ салчатса, ол ниме, мал даа хазых полча, иді дее чахсы полча. Ам андар пір предприниматель кӱскӱде андар тартхабыс хойларны, ӱзер, пизер тарт турған, апар турғабыс. А хысхызын уже ханҷа лимит тоозыл парча, ам часхызына. Ой, тіпче, сірернің хайдағ тадылығ хойлар, тіпче, сурыплыҷалар, сурыплыҷалар нимеге. Чебодаевтар ирепчізі пістің чонның иң аарлығ оңдайларын хайраллап пілчеткен кізілер. Арсанызына полысча тӧреен ааллары, чалаа сазых чӧрген чирде палаларын ӧскірерге, оларны азахха турғызарға хайғай ниик, истіг. Чазы пас килзем, хой соонҷа тан часхы, например, танға пиҷе удура пас килзем, как будто кӱс алынмай. Анаң пу тағлар, хой соонҷа пас килзем, тағлар ӱстӱне, Кирбі тағ ӱстӱне сығып алзам, брат, кӧксіме толдыра тынмайчам, а мин кӱс как будто толдыра алмайчам. Вот, андағ полып тур. Изольда Борисовна Чебодаева хакас чонның турыстыра кізізі. Аның прай сағыс кӧгізі пос чоннаңар, тӧреен чирінеңер. Мындағ кізілер пістің чиит тӧлні ӧскірзе, чоныбыс хайди даа кӱстіг, ынағ паза хазых полар.